Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas saib sawv daws tag nrho huv tib si. Ces lub sij hawm no peb yuav los sib tham txog tej zaj lus paj huam mloog ua kev lom zem rau lub sij hawm no yom. Yog nej leej twg ho muaj siab mloog ho xav mloog kom daws kev lom zem los sawv daws nkag los nrog kuv thiab peb yuav sib tham, peb yuav los mloog txog kev lom zem rau lub sij hawm no na. Ces zaj no yuav hais txog ib zaj txiv lub kaus mom no. Ces muaj ib hnub txiv txawm npaj tau yuav mus khw rau lub xyoo laus xaus lub khw uas xaus rau tsiab yom. Ces txiv txawm los nrhiav txiv lub kaus mom. Txiv txawm los nrhiav nrhiav txiv lub kaus mom nrhiav tsis pom li. Txiv los yeej tsis nug leej twg, txiv los yeej tsis cem leej twg. Ces txiv nrhiav nrhiav tsis pom ces txiv txawm nthe ib suab. Txiv nthe txiv, xyov txiv nthe leej twg, txiv nthe rau leej txiv xwb, yeej tsis nug leej twg, yeej tsis cem leej twg hlo. Txiv txawm nthe hais tias, Xyov ua cas puas tag nyuam qhuav nyob ntawd ua cas tam sim no yuav tsis pom dua twg li lawm. Txiv hais li ntawd, ces leej txiv los kuj tsis hais rau ib tug twg, yeej tsis tuav cov me nyuam ib tug npe hlo. Txiv hais li ntawd tas ces cov me nyuam txawm ceeb thiab sawv daws kuj ntshai zog. Vim tias txiv hais li ntawd tej zaum cov me nyuam xav hais tias txiv ho cem cov me nyuam los yog cov me nyuam ho ua txhaum tej los cov me nyuam ho khaws txiv ho cem os. Txiv los yeej tsis cem, cov me nyuam los yeej ntshai ntshai txiv hlo, yeej tsis kam hais lus, yeej tsis kam ua suab sab hlo kiag li. Ces tus hlob tus yau los sawv ntsiag twb to, ntsia saib txiv nrhiav dab tsi, txiv cem li ntawd yog vim dab tsi txiv thiaj cem no yom. Ces tus hlob tus yau los sawv ntsiag twb to, sawv ntsiag xwb, yeej tsis muaj nyuag tus kam los ze ntawm txiv nug txiv tias xyov txiv nrhiav dab tsi. Ces sawv ib pliag ntev loo ces txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais, tus me nyuam ntxhais ntxawm txawm nkag los ntawm leej txiv nug tias, Txiv, koj ua dab tsi poob thiab koj nrhiav dab tsi na? Ces tus leej txiv ntawd thiaj li ua zoo qhia rau tus me nyuam ntxhais hais tias, Me ntxhais, xyov puas tag txiv tso txiv lub kaus mom rau qhov twg li, txiv twb npaj maj maj yuav mus khw los tseem tsis pom txiv lub kaus mom lawm thiab na, ces txiv thiaj nrhiav os. No yog, ces tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj li ntsia ntsia rau qhov txhia qhov chaw, kuj yeej tsis pom, nws thiaj xam pom nyob saum leej txiv taub hau. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj qhia rau leej txiv hais tias, Txiv, koj lub kaus mom uas koj nrhiav nrhiav twb nyob kiag saum koj taub hau ne. No yog, ces leej txiv thiaj li ras dheev thiab thiaj nco txog tias puas tas nws twb muab khwb rau saum nws taub hau lawm na. Nws thiaj tias, Ub, tiag me ntxhais yom, cas txiv yuav tso tau tej qhov chaw uas nraim zoo kawg nkaus li me ntxhais. Ces zaj lus los xaus li ntawd xwb. Zaj no yog hais qhia txog rau peb cov ua niam ua txiv, ces peb muaj ntau zaug peb loob loob ntxwb yom, peb ua hauj lwm tas peb tsis tshua nco ces peb ho los muab cov me nyuam tej ho tshev los muab cov me nyuam cem tej, ces ho tsis tshua yog kev lawm yom. Rau peb cov ua niam ua txiv, qhia txog peb cov ua niam txiv li ntawd. Ces txawm yog yam twg peb tsis nco qab, peb ua tag peb tsis nco qab lawm los peb mam mam sib nug sib nrhiav, es nug seb nws ho nyob rau qhov twg li ntawd na. Ces muaj lus ua tsaug, thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg cov uas saib sawv daws tag nrho. Yog nej pom zoo no ces nej ho pab nias lub chia sẻ lossis lub đăng ký lossis lub subscribe os, pab nias rau es lwm zaj kom nej sawv daws pom kuv ho los tham peb sawv daws tau sib mloog ua ke rau lub sij hawm yav tom ntej na. Ces muaj lus ua tsaug rau sawv daws os.